Hello students, now I will discuss the famous poem Our Casuarina Tree, written by Toru Dutt. The full name of Toru Dutt is Torulata Dotto, popularly known as Toru Dutt. He was born on 4th March 1856 and died 30th August 1877. She was an Indian Bengali poet and a translator from British India who wrote in English and French. He is among the founding figures of Indo-Anglian literature, alongside Henry Louis Vivian Diderot, Monmohan Ghosh, and Sarojini Naidu. She is known for his volumes of poetry in English, Sita, A Sheaf of Gleaned, and in French fields, and the ancient ballads and legends of Hindustan. And for a novel in French, La Journal de Madame d'Arvers, 1879. These are her famous works. Her poem explores theme of loneliness, longing, patriotism, and nostalgia. Toru Dutt died at the age of 21 of tuberculosis. She died very early. Our Casuarina Tree by Toru Dutt is primarily classified as an ode, which is a lyrical poem written to praise, glorify, or elevate a specific object, person, or idea. The poem serves as a grand tribute to a magnificent tree of the poet's childhood garden in Calcutta, using it to explore deeply personal themes. It can be understood through several overlapping literary genres and structural forms. And if we now go through the poems in Bengali, the poem goes like a huge python winding round and round. একটা বিশাল অজগর সাপের মতো গোল করে পেঁচিয়ে পেঁচিয়ে উঠেছে। The rugged trunk, independent deep with scars, খসখসে গাছের কাণ্ডটি যা গভীর ক্ষতচিহ্ন খোদাই করা। Up to its very summit near the stars, একেবারে তার চূড়ার পর্যন্ত তার তারাদের কাছাকাছি পৌঁছে গেছে, মানে এত উঁচু প্রায় তারাদের ছুঁয়ে দিচ্ছে। A creeper climbs in whose embrace bound, একটি লতা ওপরে উঠেছে যার আলিঙ্গনে এমনভাবে আবদ্ধ সে। No other tree could live, but gallantly, অন্য কোনো গাছ হলে বেঁচে থাকতো না, কিন্তু বীরত্বের সাথে। The giant wears the scarf and flowers are hung. এই দানবীয় গাছটি সেই লতাটিকে ওড়নার মতো পড়ে আছে আর তার ফুলে ঝুলে আছে। In crimson clusters all the boughs among, গাছের ডালপালার মধ্যে লাল রঙের থোকায় থোকায় ফুল। Whereon all day are gathered bird and bee, যেখানে সারাদিন পাখি এবং মৌমাছি ভিড় করে থাকে। And off at night the garden overflows, এবং প্রায়ই রাত্রিবেলা বাগানটি ভরে থাকে বা প্লাবিত হয়ে থাকে with one sweet song that seems to have no close, একটা মিষ্টি গান যেটা প্রায় কখনোই শেষ হয় না, endless, sunk darkling from our tree while men repose, অন্ধকারে আমাদের গাছ থেকে গাওয়া সেই গান তখন মানুষ বিশ্রাম নেয়। এটা হচ্ছে ফার্স্ট স্ট্যাঞ্জা। এবার সেকেন্ড স্ট্যাঞ্জা, এখানে প্রাকৃতিক দৃশ্য আছে। When first my casement is wide open thrown, ভোরে যখন প্রথম আমার জানলা খুলে পাল্লা দুটো খুলে দিই যখন সকালে উঠে, at dawn my eyes delighted on its rest, ভোরবেলায় আমার চোখ দুটি আনন্দের সাথে এই গাছের ওপর স্থির হয়ে যায়। কোন গাছের ওপর? our Casuarina tree. Sometimes and most in winter on its crest, কখনো কখনো বিশেষ করে শীতকালে গাছের মগডালে a grey baboon sit statue like alone, একটি ধূসর রঙের বেবুন মূর্তির মতো একাকী বসে থাকে। ওয়াচিং দ্য সানরাইজ while on lower boughs, সূর্যোদয় দেখতে দেখতে তখন নিচের দিকের ডালগুলোতে his puny offspring leap about and play, তার ছোট্ট ছোট্ট বাচ্চারা লাফালাফি করে এবং খেলাধুলো করে ওই গাছের ডালে। and far and near কোকিলাস held the day, এবং দূরে এবং কাছে কোকিলেরা গান গেয়ে দিনকে স্বাগত জানায়। and to their pastures wend our sleepy cows, আর আমাদের ঘুমন্ত গরুগুলো তাদের চারণভূমির দিকে যেতে শুরু করে। and in the shadow on the broad
ট্যাঙ্ক কাস্ট, এবং সেই ছায়ার মধ্যে যত বড় পুকুরটি ওপরে পড়েছে, বাই দ্যাট হোর ট্রি সো বিউটিফুলি অ্যান্ড ভাস্ট, সেই প্রাচীন গাছের দ্বারা যা অতি সুন্দর এবং বিশাল। দ্য ওয়াটার লিলিজ স্প্রিং লাইক স্নো এনমাস্ট, এবং সেখানে শাপলা ফুলগুলি যেন স্তূপীকৃত এবং তুষার আবৃত, এত ধবধবে সাদা। এটা হচ্ছে সেকেন্ড স্ট্যাঞ্জাটা। এবং থার্ড স্ট্যাঞ্জা বা তৃতীয় স্তবক কী বলছে? এটা স্মৃতি এবং বেদনার। কীরকম? বাট নট বিকজ অফ ইটস ম্যাগনিফিসেন্স, কিন্তু তার বাহ্যিক মহিমার জন্যে নয়। ডিয়ার ইজ দ্য ক্যাজুরিনা টু মাই সোল, ক্যাজুরিনা গাছটি আমার আত্মার কাছে এত প্রিয়। বিনিথ ইটস উই হ্যাভ প্লেড দো ইয়ার্স মে রোল, এর নিচে আমরা খেলেছি, খেলা করেছি, যদিও বছরের পর বছর গড়িয়ে যেতে পারে। ও সুইট কম্প্যানিয়ন্স লাভড উইথ লাভ ইন্টেন্স, ওগো একটি আমার মিষ্টি সব সঙ্গীরা, যাদের আমি গভীর ভালোবাসায় ভালোবেসেছি। ফর ইয়োর সেক্স শ্যাল দ্য ট্রি বি এভার ডিয়ার, তোমাদের খাতিরে এই গাছটি চিরকাল আমার প্রিয় হয়ে থাকবে। এটা গাছটা চিরদিন প্রিয় হয়ে থাকার একটা কারণ বলছেন। ব্লেন্ড উইথ ইয়োর ইমেজেস ইট শ্যাল অ্যারাইজ, তোমার স্মৃতি তার সাথে মিশে আছে, এই গাছটি ভেসে উঠবে বারবার আমারও স্মৃতিতে। ইন মেমোরি টিল দ্য হট টিয়ার্স ব্লাইন্ড মাইন আইজ, আমার চেতনায় যতক্ষণ না তপ্ত অশ্রু আমার চোখ ঝাপসা করে দেয়, ততক্ষণ আমি এগুলো দেখতে পাবো বা অনুভূত হবে আমার। হোয়াট ইজ দ্যাট ডায়ার্জ লাইক মারমার দ্যাট আই হিয়ার, কিসের ওই শোকগাথার মতো বিলাপ ধ্বনি আমি শুনতে পাচ্ছি? পোয়েমে দ্য পোয়েট ইজ নস্টালজিক হিয়ার। লাইক দ্য সি ব্রেকিং অন দ্য সিঙ্গল বিচ, যেন সমুদ্রের ঢেউ নুড়ি পাথরের সৈকতে আছড়ে পড়ছে। ইট ইজ দ্য ট্রি ল্যামেন্টস অন দ্য ইরিস পিচ, এটা একটা গাছের হাহাকার, এটা গাছের বিলাপ এক অলৌকিক বা ভৌতিক ভাষায়। দ্যাট হ্যাপিলি অন দ্য আননোন ল্যান্ড মে রিচ, যা হয়তো কোনো অজানা দেশে পরলোকে পৌঁছে যাবে। এটা গেল থার্ড স্ট্যাঞ্জা। এবার ফোর্থ স্ট্যাঞ্জা বলছে, দূর প্রবাসে গাছের উপস্থিতি, অনেক দূর থেকে গাছটার উপস্থিতি অনুভূত হলে কীরকম হয় সেটা কবি বলছেন। আননোন ইয়েট ওয়েল নোন টু দ্য আইজ অফ দ্য ফেথ, অজানা তো বিশ্বাসের চোখে তা সুপরিচিত। আই হ্যাভ হার্ড দ্যাট ওয়েট ফার অ্যাওয়ে, আমি এই বিলাপ শুনেছি অনেক দূর থেকে। ইন ডিস্ট্যান্ট ল্যান্ডস বাই মেনি আ শেল্টার্ড বে, অনেক দূর থেকে, অনেক সুরক্ষিত উপসাগরের তীরে। When slumbered in his cave the water wrath, যখন জলদেবতা বা প্রেতাত্মারা তার গুহায় ঘুমিয়েছিল। and the waves gently kissed the classic shore, যখন ঢেউগুলি চুমু খাচ্ছিল সেই অসাধারণ সমুদ্রের তটরেখায়। of France or Italy beneath the room, ফ্রান্স বা ইতালি চাঁদের আলোর নিচে, যেখানেই হোক না কেন। when earth lay trenched in a dreamless swoon, যখন পৃথিবী এক স্বপ্নহীন তন্দ্রায় আচ্ছন্ন হয়ে পড়েছিল। অ্যান্ড এভরি টাইম দ্য মিউজিক রোজ, সব সময় গান ভেসে উঠত আগে, তখনই মাইন ইনার ভিশন রোজ আ ফর্ম অফ সাবলাইম, আমার অন্তর্দৃষ্টি মহিমান্বিত হয়ে উঠত, মহিমান্বিত রূপ ফুটে উঠত তার সঙ্গে সঙ্গেই। দাই ফর্ম মানে ইয়োর ফর্ম ও ট্রি অ্যাজ ইন মাই হ্যাপি প্রাইম, ও গাছ তোমার সেই রূপ যা আমি আমার সুখের দিনগুলোতেও দেখেছিলাম। আই স দি, আমি তোমায় দেখেছি, ইন ইয়োর ওন লাভড নেটিভ ক্লাইম, তোমার প্রিয় মাতৃভূমির আবহাওয়াতে, পরিবেশে। এবং শেষ এবং ফিফথ স্ট্যাঞ্জাটা বলছে, এটা হচ্ছে ইমর্টালি, অমরত্বের কথা বলেছে। দেয়ার ফোর আই ফেন উড কনসেন্ট্রেট আ লে, তাই আমি আনন্দের সাথে একটি গীতি বা কবিতা উৎসর্গ করতে চাই। আনটু দ্য অনার ট্রি বিলাভেড অফ দোজ, তোমার সম্মানে হে বৃক্ষ, তুমি আমারও প্রিয় ছিলে। হু নো ইন ব্লেসেড স্লিপ অর এ রিপোজ, যারা এখানে চিরদিনের জন্য এই আশীর্বাদধন্য শান্তিতে ঘুমান বা মৃত তারা। ডিয়ারার দ্যান লাইফ টু মি অ্যালাস ওয়্যার দে, হায় তারা আমার জীবনের থেকেও বেশি প্রিয়, তারা কোথায় আজকে। মেস্ট মানে মে দাও ইউ বি নাম্বার্ড ওয়েন মাই ডেজ আর অ্যালোন, আমার আয়ু যখন শেষ হয়ে যাবে তখন তোমাকেই কাউন্ট করা হবে, তুমিই গণ্য হবে। উইথ ডেথলেস ট্রি লাইক দোজ ইন বড়োডেল, আমার অমর গাছগুলোর তালিকায় যেমনটি ছিল বড়োডেলের সেই গাছগুলো। কবি
অনেক গাছ তার পছন্দের এবং অনেক গাছের সঙ্গে তার স্মৃতি জড়িয়ে আছে এবং সেই গাছগুলো তার স্মৃতিতে অমরত্ব পেয়েছে, তার মধ্যে এই গাছটি পড়বে। আন্ডার হুজ অফুল ব্রাঞ্চেস লিঙ্গার্ড পেল, যাদের ভয়ঙ্কর ডালপালার নিচে ফ্যাকাশে হয়ে অবস্থান করত। ফিয়ার, ট্রেমব্লিং, হোপ অ্যান্ড ডেথ, দ্য স্কেলিটন, ভয়, কম্পমান, আশা এবং কঙ্কালরূপী মৃত্যু। অ্যান্ড টাইম, দ্য শ্যাডো অ্যান্ড দ্য দাও উইক দ্য ভার্স, এবং ছায়াবলী, সময়, আর যদিও আমার এই কবিতা দুর্বল। দ্যাট উড দাই বিউটিফুল ফেন, ও ফেন রিহার্স, যা আমার সৌন্দর্যকে বর্ণনা করতে চায়। মে লাভ ডিফেন্ড ইউ ফ্রম ওবলিভিয়ান স্কার্স, তবুও ভালোবাসা যেন তোমাকে বিস্মৃতির অভিশাপ থেকে রক্ষা করে। এইটা হচ্ছে কবিতাটা। এখন Casuarina Tree is a long poem. It's a poem of 55 lines and divided into 5 stanzas. Each stanza has 11 lines. Following the style of a sonnet that has 2 quatrains, means 2 set of 4 lines and 1 3-line, that is tercet. Thus making the overall rhyming scheme or structure is ABBA, CD, DC, EEE. That means the first line rhymes with 4th line, second line rhymes with 3rd line. Again, the 4th line, 5th line rhymes with 5th line rhymes with 8th line, and 6th line rhymes with 7th line. And 9, 10 and 11 are the 3 rhyming lines. So the rhyming structure is AB, BA, CD, DC, EEE. Further, using a rhyming tercet, 3 lines rather than the regular rhyming couplet, 2 lines give the impression of overflowing, which mirrors the speaker's overflowing emotion towards her childhood memories and the Casuarina Tree, in the center of the poem. It is an admitted fact that it is a confessional poem, or it has an autobiographical element. The poem is deeply personal and reflects Toru Dutt's own life. She writes in the first person about her intense grief after losing her beloved siblings Abju and Aru, with whom she used to play under that very tree. While it begins by praising nature, its translation into a mournful lament for the dead brother and sister. It acts as a memorial for the lost childhood and companions, so we can call it an elegy. It is also a nostalgic poem. It heavily features theme of memory and time, capturing the contrast between the permanent and enduring nature of tree and fragile, fleeting nature of human life. All are mentioned here. And it is also a pastoral lyric. It is a romantic lyric, written in the traditional British romantic poets like John Keats and William Wordsworth. It heavily uses vivid sensory imagery, personification, local Indian flora, and found to build an emotional connection with nature. Nothing is spared, everything is touched. The poem is written in iambic pentameter, lines consisting of 5 rhythmic blocks of unstressed and stressed syllables. It consists of 55 lines divided equally into 5 11 stanzas. I have previously said that it is a long poem. And Casuarina Tree is a tall evergreen tree native to Australia and part of Asia, commonly known as Jhau tree in Bengali. And the possessive pronoun highlights ownership. It shows the tree is not a part of nature, but a deeply personal member of the poet's family and household. It is a symbol of childhood. The Casuarina Tree represents the innocent, happy and carefree childhood and childhood days of Toru Dutt. It acts as a living monument for her deceased siblings Abju and Aru. The tree connects her past with her present. It is a bridge between her past and present. While human life is fragile and fleeting, the tree stands
tall and permanent, symbolizing time, endurance, and everlasting love. In short, if we say about the title, it signifies a deeply personal bonding with the nature, serving as a time capsule for the poet's childhood, memories, and lost siblings. Now, if we discuss the tone of the poem shifts significantly as the poem progresses, moving from admiration to intense grief and finally to hope. Ultimately, immortalize the poem. In stanza 1 and 2, the poem opens. In the first stanza and the second stanza, we see the poem opens with a grand, awe-inspired tone. In the first stanza, the speaker describes the massive strength of the tree. It is beautiful, its beautiful flowers and the lively birds, animals surrounding it with deep affection and admiration. The stanza 3 is nostalgic and melancholic. The tone turns deeply sentimental and sad. The sight of the tree triggers intensely longing for the past. The speaker remembers the happy childhood days and childhood memories, and it bridges her dead siblings Abju and Adu. In stanza 4, it is somber and elegiac. The tone becomes mournful and spiritual, and spiritual, like funeral lament. The speaker hears the tree wailing, a dirge-like murmur, expressing the cosmic grief that reaches all the way of her, even when she is far away in Europe. The stanza 5 is hopeful and reverent. The poem concludes with solemn, celebratory, and hopeful tone. The speaker wishes to immortalize the tree through her verse, hoping that love will protect its memory from the ravage of time and death. She is confident about the immortality of the Casuarina tree. In short, the overall tone is a blend of sweet, sad nostalgia, melancholy, deep grief, and ultimate reverence or immortality. Here are the key symbols. Now, we can discuss the key symbols of the Casuarina trees. The tree represents a childhood memories, childhood incidents, nostalgia, the permanence of nature, and the mortal human life. The creeper, python, represents the suffocating grip of time, decay, and the death which the resilient tree survives. The tree's lament represents the universal eternal grief and nature mourning the death of poet's sibling. The baboon and the bird represent the vibrant beauty and joy energy of nature, which is noteworthy. Water lilies represent purity, innocence, and the untouched peace of the past, and the untouched beauty of the nature. And if we come to the imageries, we can discuss the vivid imageries used in this poem, Our Casuarina Tree. The massive creeper winding like a huge python, it is a visual imagery. A grey baboon sitting statue-like at dawn, the water lilies looking like enameled snow, all are the visual imagery. And there are also onomatopoeic words, the kokila's sound, dirge-like murmur, and many other. And there is also tactical imageries like giant scarf. And we also find tactical imageries like the chilly breeze of winter morning. And we also go through the dynamic imagery movements, high crested waves of flowers hung in bunches, and the lazy cows moving slowly forward the pastures. All these are beautiful imageries used in the poem. And if we discuss the literary devices used in the poem, we will find there are similes like a huge python, solitude like alone. These oral comparison used the word like. And we also find metaphor, indirect comparison. The giant wears the scarf, and the colorful creeper is called here the scarf. We also find personification, qualities of giving human qualities to non-human things.
tree is given the human traits. It is an example of personification. There is also alliteration, repetition of consonant sounds. Sunward, shore, share, wave, without, and many others. We also have onomatopoeic words like murmur, welling. They are used justly and craftfully. And there are contradictory terms or oxymorons like the bitter sweet. Sweet companion mixed with the pain of death creates the bittersweet contrast of the emotion. This is what the poem says about the Casuarina tree. The Casuarina tree beautifully expresses, boldly expresses about Toru Dutt's memory, Toru Dutt's childhood days, childhood memories, and the loss of his siblings. All are amalgamated, all are merged in the drawing, in this pen picture of our Casuarina tree. In short, Toru Dutt's Our Casuarina Tree serves a poignant lyrical testament to memory, love, and the enduring power of nature to immortalize the past. We can conclude by saying that the poem also transforms personal loss into a timeless artistic expression of enduring affection, transcending the physical world. This is all for Casuarina Tree. If you like the discussion, subscribe the channel, like the channel, and wait for the next video. Goodbye.